Дьонтон итинник сиэттэрэн бэйэбин кыайар буоламмын, кыралаан кыайар буоламмын аны быраатым кэлэр. Биһи улахан дьиэ кэргэҥҥэ Демешок, Дима. Кини били ыһыылла сылдьар киһи этэ булла. Наар били кэлэр этэ уонна ыһыыллан дядя чэ ыллыахха ин диир этигин. Били мин наар ыллыы сырыттахпына хоско кэлэн гитаралыын олордохпуна гин кэлэн ыллаһар этэ. Бастакы көмөм суола киниттэн хаҕаламмыта. Ити доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо. Быраатым арыйбыта Дима. Биирдэ буллаҕына, били минна кинини бэйэм илиибэр улааттаҕа дии. Ол оҕом кэриэтэ булла. Айбатах эрэ буруйдаахпын диэбит. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим оҕото диэбин кэпсээбитим дии. Таһырдьа билин аар оонньото таһаарар. Аралдьыта диэн, аралдьыта таһаарар этим таһырдьа. Наа көтөҕө сылдьар этим кинини. Биир сааскы ылааҥҥы наһаа үчүгэй чаҕылхай күн буолбута. Аны таһырдьа илдьэ таххыбыппын кэннэ кини хараҕа үчүгэй буолла Дима. Аны мунтуй биирдэ мунтуйдаан аҕай турда. Маннык диэтэ: «Дядя, наһаа куһаҕаҥҥын, били дьиэҕэ барыахха диэтэҕим дии. Һэп буолуо бириэмэбит кэллэ диэтэҕим дии. Наһаа оннук ырыттыбыт диэтэҕим дии. Наһаа куһаҕаҥҥынан миигин олох өйдөөбөккүн, атын площадка баран оҕолору көрүөххэ, оҕолор хаамаллар дии, мин ытаан хаампаппын дии диэн биирдэ эрэ итинник ытаабытын өйдүүбүн. Ону тулуйбаккабын хараастыбытым бэйэм. Хараҕым уута бычылыйан түстэ. Аһанаммын, били улахан киһи курдук хаҥырдаҕа дии. Онтон дьиэҕэ киирдибит уонна биир үтүө күн буллаҕына даачалаахпыт. Онно таккааччыбыт били бэйэбит куорат таһынааҕы Эргэлээххэ даачабытыгар ону туохтаатым. Бииргэ төрөөбүт эдьиийбин кытта сэһэргэһии түгэнэ буолбута. Ону этэр буллаа дьэ эдьиийим. Алеша дьэ уолун музыкаҕа наһаа сыстыгас эбит. Ону өйүөххүн наада, ааккын-суолгун оҥорбут киһигин, бырааккын бэйэҥ кэннигиттэн таһаар, ырыаҕа сыһарыаххын наада диэтэ. Баһаалыста өйөө диэтэ. Аны Дима наар били кулгааҕын хэгэтэр били кэтиир идэлээх. Истэн баран олорор эбит киһибит. Хэп диэн кэбистим. Ээх диэтим, өйүөм диэтим. Киэһэ буолла, били утуйар бириэмэбит кэллэ, аны эмиэ кэллэ сыыллан уна дядя миин эстрада таһарыах буолбут үһүгүн дии ин диэтэ. Барын бартын иһиттим ээ. Ийэни кытта кэссэппиккин диэтэ. Кырдьык да, кырдьык да диэтэ. Кырдьык, кырдьык диэтэ. Наһаа үөрдэ олох просто олох мэликтээ да мэликтээ буолла олох. Били хаампат оҕойотох өйдүүнү үҥкүрүйэ сылдьар олох. Өтөрүнэн. Үөрбүтэ оччолоох. Онтон оннук били ытаабытын диэн кэпсээбитим дии биир биир түгэн оннук баара диэн. Куораттааҥы дьиэбитигэр тиийдибит, аны эмиэ сыыллан кэллэ, аны хайаатыбыт. Дьэ, ырыа айах буолбутун дии миэхэ ин диэтэгин. Аттыбар олордо уонна туга санаан кэллим. Били таһырдьа таһаарарбын онно наһаа үчүгэй чаҕылхан күн диэбитим дии. Күн хардаҥата ытыска түһэрэ били маннык ититэр. Маннык ытыһын наар аны тарбаҕа сытан үчүгэйдик токуруйбат булла. Ыарыта били ылан иһэр. Ыран иһэр, этэ бааһыран иһэр. Илиитин били сарата хатырыны кыайан хараппат булла. Табахтара токур булла. Аны маннык харата хатыыр, ону күн хардаҥата били ытыһынан киирбитин үчүгэй баайы тыллар киирбиттэрэ. Бастакы хоһоон. Күн сардаҥата ытыспар түһэрин, этим устунан сылаастык киирбитин, оҕотук тоҥуй сүрэхпин ириэрэн сырдыгы сыдьаайда иҥэрдэ. Тоҥуй сүрэх диэн били наар түөтэстиэни манаан олорор оҕо булла. Сүрэҕэ арыый тоҥ буллаҕа дии. Онтуотун бэйэтэ эрэ билэр булла. Ол кистэлин. Көрдөххө күлэ-үөрэ сылдьар оҕо курдук булла. Ону мин ити арыый дириҥэтэммин диэн. Онтон ити бэйэбин эмиэ санаабытым ити эппитим дии. Арааһынай дьон саҥата этэ баар этэ диэн били хараҥа мөлтөҕүн билбэттэр булла. Харачыкылаардах. Ону уонна урукку кэмнэрбэ санааммын игин. Барытын кыайыаҕым, барытын сатыаҕым, олох очурдарын этэҥҥэ туоруоҕум. Атыттартан туох даҕаны уратым суох. Мин тэҥнээхпин, санаам күүстээх диэн ити хос ырыата. Толору ырыа буолан ити мелодиятын кытта барыта киирбитэ. Барытын кыайыгым, барытын сатыаҕым диэн итигирдик. Ити Димер ыллыыр ырыата курдук гынан ити биһиэхэ чугас доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо барыларыгар чугас ырыа диэн. Тылыгар хуохпатта хараҕынан мөлтөх дуу, хатаан хаампат дуу диэн. Уопсай ити доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо анаммыт бастыҥ ырыалара буолуо диэниттэн быһа эттэххэ гимн буолуон сөптөөх ырыа дьигинэн. Буолуон наада эбит дьигинэн. Уонна доруобуйаларынан хааччахтаах буолуо да уопсайынан бүдүрүйэн эрэр бэриммит, туохха эрэ бэриммит, били аныгылыы эттэххэ тостубут дьоҥҥо, оннук иин дьоҥҥо күүстээх санааларын бөҕөргөтөр ырыа. Ыалдьа сытар дьоҥҥо, эмтэнэ сытар дьоҥҥо тирэх буолар ырыа дьэтэх балҕаһаабатын буолуо. Биитэр спортсменын да буоллун. Ханнык баҕарар хайысхаҕа. Доруобуйаларын хааччахтаабытах. Киһи диэн өттө олох харааһынай булла. Түһүүлээх-таххыылаах олох бэйэтэ араастаан этэр булла дьэ. Онно бу ырыа наһаа улахан суолталаах, дириҥ суолталаах. Бэл онтон ити онон сиэттэрэн ити наһаа элбэх табаарыстарбыт табаарыстарбыт эрэ да буолуо да туосанан хас биирдии бары аймахтарбытыгар чугас дьоммутугар баар этиэххэ таһаҕас биэрии дии. Төһөлөөх элбэх дьоммут ыалдьалларый? Төһөлөөх элбэх дьоммут ыарыыга былдьаммыттарый? Онон сиэттэрэн Таҥара көмөлөс диэн ырыаны аны айбытым. Көмөлөс, Таҥара, көмөлөс диэн киһи эмиэ дириҥник өйдүүр киһиэхэ ырыаҕа чугастык киирэр киһиэхэ олох хараҕын уута олох сүүрүктүү сүүрэр ырыа буолан таххыбыт. Онно бырааппынаан эмиэ иккиэн ыллаабыппыт. Наһаа дириҥ ис хоһоонноох ырыа. Бу манна эһиэхэ эмиэ көрдөрө-иһитиннэрэр компания элбэхтэ көстүбүтэ. Били үрдэлгэ игин, үрдэли игин ылбыппыт игин статуэтканы ылбыппыт. Били бырайыак баар дии. Ону ылбыппыт бырааппынаан иккиэн. Аны биир аҕабыыт эмиэ бэйэтин харда тылларын эппитэ биһи алгыс тылларын. Ити Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет государственнай театрыгар этэ. Ол кыайыылаахтар ырыа түһүлгэтэ. Онно тахсан эппитэ анаатын. Хоҕордук, кырдьык, ити ырыа эмиэ, итирдик ырыа эмиэ элбэх дьоҥҥо тирэх буолар. Холобура, үҥэр дьоҥҥо даҕаны буоллун, ханнык баҕарар киһиэхэ ыксаллаах кэмигэр итигирдик. Онон ырыа суолтата наһаа дириҥ. Бэл аннаҕар өйдүүр буолуохтааххыт иккис Аҕа дойду эһэриитигэр Краснознаменные песни и пляски диэн бөлөх баар этэ. Урут бэл оннооҕор били война на Западном фронте буоллун, чэһитирдик иккис Аҕа дойду эһэриитин тематикатынан анаммыт киинэлэргэ хайдахтаах курдук дьону турукка киллэрэр ырыалар баалларый? Наһаа дириҥ суолталаах ырыа. Ырыаннан дьоннор ыал буолаллар. Бэл онноҕор ыал буолбут төһөлөөх элбэх һыбаайба уруу киэһэлэрин уруу малаһаннарын ыыппыппыный элбэх били эдэр буолаары сылдьар ыал дьоннор ыал эрэ буолла да уопсайынан эдэр таптаһар сүрэхтэр элбэх ыччат махтаммыта миэхэ ити таптыыр кыыскар диэн ырыабар ырыабытыгар биһиги көрсүбүппүт бастаан кэргэн буолуон иннинэ били кыыспын кытта тапталлаахпар диэн ырыа ким эрэ ыраах доҕорбор ол сен таптал туһунан ырыалары айарым наһаа табыгастаах эбит итиннэ өссө эргиллэн кэлиэх ити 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 темаҕа өссө кэлиэхпит онтон билин дьэ общественный үлэбэр дьэ халыйа турабын дьи кыралаан ол халыйар туруум булла ити хаһаанан иһэбин били кэнэҕэски сэһэргэһиибитигэр Дьэ общественнай үлэҕэ тикэлэрим ити Диманан хаҕаламмыта. Аан бастаан ити бырааппын 2000 сыллаахха ити Ханаам күүһэ диэн ырыа сүрэхтэммит. Онно түгэнинэн туһанан махтанабыт бырааппынаан биһи дьиэ кэргэн аатыттан эмиэ биллэр продюсерга, аранжировщикка үтүө санаалаах, үтүө майгылаах Семен Павлович Чиняновка билэр буолуохтааххыт бүтүн Саха сирэ билэр. Элбэх эмиэ эдэр дьону таһаарбыт Семен Чинянов. Билэр. Ити Димаҕа үрдэ улахан эмиэ суолтаны кини олоҕор, кини айар эйгэтигэр, кини тахсарыгар үрдэ улахан кылаатын уурбут киһи буолар. Вот. Онон дьэ 2000 сыллаахха Ханаам күүһэ диэн ырыа иккис э бастакы айар киэһэбэр 2000 сыллаахха буолбута бастакы айар киэһэм. Туохха буолбута Эргэлээ уоттарыгар. Ону Дима били хаһан да сыана таххыбатах булла. Кэнсиэр бүтээри турар. Ол түбүктүүр нүөмэр таххын иннинэ барааппын ыҥырдым. Убаастабыллаах күндү сүгүрүйээччилэрим, Күндү көрөөччүлэр, билигин эһигин тахсыаҕа эһиги сылаас ытыскыт тыһын үрдүгэр түһэрэргитигэр иһирэхтик истиҥник мин бырааттаатар быраатым. Оттон дьиҥинэн племяннигым була Худдьум. Дима Потапов хаҥа аат диэтим. Көрсүн диэтим. Хаҥа ырыа сүрэхтэниитэ ханаан күүһэ диэн. Уол тахсан ыллаата. Ол ыллыы олорон быллаана, аны Дима анаар этэр этим, олох тыыннаах эт куоласканан эрэ ыллыыр буоллахха эстрадаҕа таһаарабын диибин. Хымыйанаан айаххын атата били плюсовканы туһанар буоллахха ол кэриэтэ ыллаабатаҕын ордук диибин. Дьон албынныыгын диибин булла. Ата миэнэ инник дигинэн сорох артыыстар итини утараллар били биир эйгэлээхтэрин. Ото бырааппын ити бэйэм көрүүбүнэн сирдик үөрэтэмин булла. Оны ыллаана тахсан ыллаабыта дьон олох олох ытыы олороллор. Иккис күпүлүөтэ буллаҕына хаҕаламмытын кэннэ киһибит тылын умнааста. Э, э, оператор, стоп, стоп диэн хаһатаата. Били звукооператорга. Дьэ, күлэн тоҕо бардылар, били ытаан маралаһаларбыт дьоммут. Күлэн тоҕо бардылар. Хаттаан холбоотулар ырыатын онтон толору иһитэрдэ. Били иккис күпүлүөтүгэр бэк вокал диэн баар музыкаҕа. Онтуотун эккирэтэн бассыбыт эбит. Бэк вокалын батыһырдар уоллара. Ону истэр булла бэйэтэ хайда-хайдаҕа диир булла. Тэһитигирдик бастакы хаҕалааһынан киниэнэ инник этэ. Аны 2011 сылга кэллибит. Сыл хонук ааһара түргэнин. Оҕолор улааталлар диэбиккэ диэри. Чыпчаал диэн студия арыйбытым бастаан, тэрийбитим. Ол студия иһинэн наһаа элбэх үөрэнээччилэр бөҕөтө ааспыттара. Зато дьиҥинэн мин хаһыс учуутал эбитим буоллар ол үөрэнээччилэргэ гынан баран ол кэмҥэ үөрэтэр этим буллаҕа дии вокалга. Оччолорго буллаҕына Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр ДК Кулаковского быһаттахха үлэлиир этим. Кабинеттаах айан этим бэйэм онно олус элбэх ыччат бөҕөнө түмэр этим. Ити Кэскил Баишев, Иван Лаврентьев, Юрий Гольдеров, Арчылаана Петров этэ оччолорго билин Лукачевская була. Билин хорохторун уже хорох үөрэппит үөрэнээччилэрим эстрада государственнай театрын артыыстара. Олус элбэх ыччаттар үөрэммиттэрэ. Просто элбэх ыччат үөрэммитэ. Доруобай дьону кытта үлэлээн хаҕалаатаҕым дии. Күн аайы били распевкалыыбын, били куоластарын чөллөрүтэбин. Онтон буллаана дьэ токкуйдугум булла. Бээ бу бырааппын Диманы таһаарбытым. Онно өссө доруобуйаларын хааччахтаах дьон кэлэн барбыттара. Николай Бандаров Дьулуур диэн кэлбитэ. Хин эмиэ бу көрдөрө иһитинэр компания күөх экраҥҥа эмиэ көстүбүтэ. Кини эмиэ туһаанна биэрилэр буолбуттара. Аха. 31 сыл быһа хаампакка гынан баран хаампыт уол. Сергеев Афанасий Иннокентьевич диэн уҥуох тутааччы эмчит кинини хаамар оҥорбута. Ол дьулуур миэхэ булла вокалга били ырыаҕа сылдьар этэ булла дии. Дьарыктанар этэ булла. Хоҕордук. Ол сылдьаммын ансамбл бөҕөнү эмиэ дьарыктыыр этим. Өссө ол Кулаковскай киинигэр үлэлиэм иннинэ эмиэ олус элбэх ансамбллары кытта үлэлиир этим. Холобура, араас улуустарга үлэлии сылдьыбытым. Уруут уонтан тахха сыл оскуолаҕа иһин үлэлээбитим. Кыра да буоллар стажтаахпын. Уус Алдан Суоттутугар үлэлээбитим оскуолаҕа. Чурапчы Мырылатыгар Мырыла диэн түгэх наһаа үчүгэй кэрэ дойду эмиэ Тайар хайа тэллэҕэ Амма өрүс кытылыгар үрдүгэр турар нэһилиэк. Били Таатта улууһун кытта Даайа Амматын кытта силбэһэ турар, ыаллаһа турар нэһилиэк. Чурапчы уонна Таатта били кэккэлэһэ турар икки нэһилиэктэр. Биирэ Даайа Аммата Таатта киэнэ биирэ Мырыла. Түгэх нэһилиэк. Наһаа үчүгэй кэрэ айылҕалаах, наһаа үчүгэй дьонноох эргэлээх сиргэ үлэлээбитим оскуолаҕа. Онно, онно эмиэ оҕо бөҕөнө таһаарбытым, ансаамбыл бөҕөтө. Онно оҕолор улууска, Чурапчы улууһугар кылаан чыпчаалын ылбыттара, байаанынан ыллаппытым. оҕолору. Наһаа үөрбүттэрэ, олох лауреат үрдүк аатын иһин ылбыттара. Ол биирдэ күөн күрэскэ кыттаарылар улуустааҕы били нэһилиэктэри көрүү күрэстэригэр. Уонна миэхэ туох туттарбыттара. Балтараа сыл үлэлээбитим онно. Бастыҥ учуутал диэн туох биэрбиттэрэ. Анал аат. Анал аат аха эҕэрдэ сурук туттарбыттара. Онон наһаа үөрбүтүм. Кып-кылгаска үлэлээрибин, оҕолорум ити улахан ситиилэммиттэрин наһаа үөрбүтүм. Хаста микроавтобуһунан төрөппүттэрин кытта айанныыбыт игинэн айаннаан иһэн дьарыа бөҕөтө бэйэм ырыаларбын бэйэбэр ыллар. Алексей Потапов тылларыгар онно мелодиятыгар Дьокуускай дии-дии быычыкай бile алын сүһүөх кылаас оҕолор ыллыыллар, массыына чоргуйа турар. Чэ итирдик ити хитимнээн араас улуустарга үлэлээммин Дьокуускай куораппар ити студиябын иһин тэрийэммин Чыпчаалтан эйгэ түмсүү буоллубут. Ол Николай Бандарапыттан ураты наһаа элбэх ыччаттар бөҕөтө кэлэн бардылар. Буолнай ыччат кэлэн барда. Ыччаттар эрэ буолла араас көлүөнэ барыта. Аны маннык токкуйдаабытым. Бэрэ мин бу доруобуйаларын хааччахтаахтар бэйэлэрин эмиэ мустахпына үчүгэй гынан баран бэйэбит өйдөһөбүт ону доруобай дьону кинилэр эмиэ көрдөхтөрүнэ эккирэтиһиэхтэрин наада диэммин биһи эйгэ түмсүүбүтэр барыта доруобуйаларын мөлтөх буолбакка доруобай дьоннор эмиэ бааллар. Ол гынан баран олоххо туспа көрүүлээх, күүстээх анаалаах, били чөл олоҕу тутуһар, күүстээх анаалаах, олоххо дьулуурдаах дьон, олоҕу таптыыр, холобур буолар дьон. Ону эн холобура эккирэтиһэ матта хаама сылдьар киһини били коляска олорор киһини биир эккирэтиһэ атыйды били көлүөһэтин эрийэ биитэр били хараҥа мөлтөх киһи ой аай били ыаддьа сылдьар киһи ханаатын түһэрбит киһи холобура атын көрбөт киһини көрөн эмиэ бэрэ мин эрэ буолбатах эбит диэн эмиэ кэрэтиһэр дьон оннук токкуйдааммын итигирдик уопсай түмсүү тэрийбитим олох хатын көрүүлээх. Онно дьэ полный ыччат кэлбитэ. Айта Мапулова диэн икки хараҕа көрбөт, Мичил Моисеев диэн эмиэ иһин эмиэ манна быһа эфиргэ элбэхтик ыалдьыт, это уосанан телевидение элбэхтик ыалдьыттаабыта Кыыдаан Мичил Моисеевтар диэннэр бааллар. Наһаа талааннаах уолаттар. Ийэлэригэр махтал Айталина Николаевна диэн олох просто оһуобай олох мэтээл биэриэххэ наада киниэхэ икки көрбөт уолаттарын наһаа үчүгэйдик иитэн бу талааннаах уолаттары. Рома Винокуров диэн баар эмиэ гитаралыы көрбөт уол. Просто талааннаах эмиэ Цой ырыаларын иһин олох тааҕаан иһин олох ходячий песенник диэн ааттааччыбыт хаама дьэ хомуурунньук диэн туох ырыаны баатын билэр ньууччалыы хахалыы костюр ырыалары буоллун онно манна дьаһаджааччыбын иһин ардыгар хорохторун били хамнаска ини дьаһаджабыгын игин били ыҥырдахтарына били миин бэйэбин эрэ ыҥыралла була мин наһаа үчүгэй талааннаах ыччаттардаахпын баһаалыста кыра хаччыга ыҥыраҕат туойун диэччибин Хавайбаҕа юбилейга араас тэрээһиннэргэ Аммаҕа сплавка ини илдьэ барабын онно манна ин диэбит чэ тирдик кэпсээтэххэ буолнай Марианна Макарова Барахсаана диэн баар эмиэ бэйэтэ Чурапчы түмсүүтүн салайааччыта күүстээх анаалаах наһаа элбэх эмиэ хаастаах ин дьоннордоохпут просто толох күүстээх анаалаах били хаамый саастаах дьоммут хэттэ уонта таххалаах хаастаах дьоннордоохпут. Билин да түмсэҕит. Оо, олох ахсыс сылым буолла ити бөлөхпүн тутан кэлбитим. Ол түмсүү тугунан дьарыктанарын этэбин, хөп. Бара муһуннахпын олох сүүһүнэн киһи булла. Просто өлбөхпүт. Просто өлбөхпүт. Ата группалаахпыт, WhatsApp группабытыгар күн аайы олох бэйэтэ туспа олох дойду, туспа дэриэбинэ курдук олох. Онно олоробут, онно олох олоробут. Күн аайы онно алтыһабыт. Хомолтобутун, үөрүүбүтүн иһин үллэстэбит. Кимиэхэ эрэ хаччыта тиийбэтэ аны бырахсабыт. Туора ыксал буллаана эмиэнник бырахсабыт. Бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөбүт биир киһи курдук. Аны дьэ хаама интэриэһинэй тоҕо бу түмсүү тэриллибитэй диэн. Бу түмсүү тоҕо тэриллибитэ диэн, бу түмсүү уратыта диэн, били эйгэ диэн тоҕо ааттаабыппыный? Ис турук эйгэтэ, тас эйгэ уонна алтыһар эйгэ. Ол ити үс өйдөбүлүнэн иһиэттэрин, иһиэттэрэн. Ахсыс сылбыт буолла. Эйгэ диэн ити түмсүүбүт. Официально тэрилтэ буолуохпутун наһаа баҕарабыт эрээри, били биһиэнэ хамсааһын диэн движение диэн. Аха. Барыта бааллар. Онно ырыаһыттары буолбаттах, спортсменнар бааллар. Арсений Винокуров диэн наһаа талааннаах кандидат мастера спорта. Банковское дело диэн Волгоград куоракка бүтэрбитэ. Күүстээх анаала уоллаахпыт. Билин эмиэ үтүө дьыаланан дьоҥҥо көмөлөһөр эмиэ дьарыктанар кини. Колясочник диэтэххэ. Валентин Борисов диэн эмиэ бэйэтэ лидер. Араас күрэхтэһиилэргэ бардаҕына эмиэ Просто дьиҥинэн эрдэтэ кини дьиҥинэн хаама сылдьыбыт киһи этэ буолла. Урут тустуу киһин этэ биллэр спортсмен этэ буолла. Итирдик дьоннордоохпут. Ити Дьулуур Баандарабы кэпсээтим. Григорий Дмитриев диэн эмиэ Россияҕа эмиэ Дальний Востокка деген күрэхтэргэ эмиэ призер, чемпион. Ити Дьулуур туһун этэ да албаккын эмиэ чемпионнар олох просто оло мэтээл бөҕөтө ылаллар. Алексей ол Араас аата эһиги хайысхаҕа. ол аата эһиги бэйэҕитин санны-санныттан өйөнсөн ситэрсэн биэрэр Аха, эбиккит. аха. Ситэрсэн биэрэбит гынан баран сүрүн халайааччылара буоларын быһыытынан барыларын сирдии сылдьабын ити эһэпкэттин. Биһи сыл аайы ыһылга хас даҕаны тэрээһиннээхпит. Барыларын саас буллаҕына хайыны көрсүү диэн тэрээһиннээхпит, айылҕаҕа тахсабыт, бэйэбит хонуулаахпыт. Ол хонуу ханан баарын эппэппин, кистэл. Онтон ол Чурапчы Мырылатар эмиэ баран сынньанабыт сайын аайы. Онно бараммыт костюр тула баянан, гитаранан ырыа. Араас күрэхтэһиилэр, спортивнай күрэхтэһиилэр. Кыргыттар сир астыыллар, уолаттар балыктыыбыт. 12 хонугу быһа да олох. Аһаҕас халлааҥҥа, дьиэҕэ им буолбатах палаакканы ыһытаммыт олох, өтөлүү-өтөлүүбүт. Онсон туппутун аҕайах дьибитэ. Бастаан аҕайах хонук этэ. Түөрт-биэс хонук этэ. Онтон өлбөтөммүт иҥэн. Ону Мырылам олохтоохторун наһаа махтанабын. Биһини онно бүөбэйдииллэр, хадаҕалыыллар. Онно өссө оҕолорго били военно-патриотическай лааҕыр баар онно Иван Иванович Чиркоев диэн эмиэ күүстээх анаалаах просто олох эмиэ аатырар республика биллэр тренер баар. Ол оҕолор биһиэхэ кэлэннэр маспытын иин таһаллар, аны холбоһуктаах кэнсиэр иин оҥоробут, костер тула эмиэ ыллыыбыт, ол оҕолору кытта оонньуубут, көрүлүүбүт иҥин. Аны таһынан Мырыла таһынан эмиэ буоларын курдук кэрэ аҥаардар бырааһынньыктара буоллун, араас тэрээһиннэр буоллуннар. Бэйэбит итинник бырахсаммыт игин дьиэ куортамнааммыт инник бырааһынньыктар буоллар, Саҥа дьыл буоллун көрсүһүүлэр буолаллар. Аны Сибиир баҕа санаалаахпыт бу эйгэ түмсүү туһунан кинигэ таһаарыахпытын баҕарабыт. 10 сыллаҕы юбилейбитигэр баҕа санаалаахпыт. Ол кинигэни дьоннор ааҕаннар бу эйгэттэн хайдах курдук күүстээх санаалаах дьон төһөлө итэппитим дии араана дьон бааллар дии били бүдүрүйбүт санаалаах бэринэн кэбиспит дьоннор ол кинигэни ааҕаннар бэрэ биһи бу доруобай дьоннор ытыыбыт хоҥуубут куһааҥҥа убанабыт дьон хайдахтаах курдук олоххо тардыһаллар эбитий наатуалаах кинигэ эбит диэн Онно ааҕаннар туох баар биһи эйгэбит историятын барытын билэннэр бэйэбит кылааппытын хаалларыахпытын баҕарабыт уопсайынан дьоҥҥо хахабыт дьонугар эрэ буолбатах уопсайынан дьоҥҥо киһиэхэ хас биирдии киһиэхэ били итинник арааһынай буллаайы. Алексей ити оттон уопсай баҕа санааны эн эттин онтон му билигин биэриибитин түмүктээри олорон мин эн бэйэн тус баҕа санааҕын билиэхпин баҕарабын. Туох ыра санаалааххыный билигин туолбакка сылдьар? Туолбакка сылдьар ыра санаам буолунай буллаҕына эрдэ күөскүн өрүнмэ диэччилэр. Оттон бастатан туран ол кыаллыбата буолуо гынан олоҕун хаамыыта оннук ыарыы олох суох буоллун диэхпин баҕарабын эрээри олоҕун хаамыыта оннук хайдах даҕаны биир ону тохтоппоккун ол гынан баран ыарыы олох аҕайыан баҕарабын. Сир үрдүгэр сэрии суох буолуон баҕарабын, өлүү-сүтүү суох буолуон баҕарабын. Уонна дьон, доруобай дьон, бааллар доруобай дьон быыһыыр үтүө майгылаах дьон, өйдүүллэр доруобуйаларын хааччахтаах дьон. Үгүс дьон барыта доруобуйаларын хааччахтаах дьон күннээҕи олохторугар диибин. Ол телевизорга таҕыстылар да биһи маннык өйүүбүт, хаһыакка таҕыстыбыт, маннык өйүүбүт эрэ диэн буолбакка, дьиҥнээх олохторугар күннэтэ Ааһан иһэр көрбөт киһиэхэ тулалыыр эйгэлэрин көрүнэн колясочниктарга эҥин үгүс дьон диибин. Бааллар ол үгүс дьон быыһыгар үтүө санаалаах дьон буолнайдар ол гынан баран үгүс дьон диибин. Тоҕо этэр мин били дьоммун онно-манна дьэ дьон булла. Ынырык баайта хаҥараллар игин, күргүйдүүллэр игин. Симэһий-таһый буолбут буола буолалар. Игин диэн биитэр саралаа иһэллэр игин көрбөт дьоннор бар игин. Бааллар итинник дьон. Наһаа иһдьин быһыылаах. Ол иһин этэбин. Үгүс дьон баһаалыста тулалыыр эйгэҕитин көрүнүн. Эһигиттэн уратаатын дьон бааллар. Биир тэҥинэн илдьэ сатаан бу дьону. Биир тэҥинэн наһаа аһаныман. Аһыннарар уоссанан куһаан. Дьоммун ол иһин наар үөрэтэбин. Олох аһыннарбат буолун диибин. Оччоҕуна эрэ дьон эһигини биир тэҥинэн илдьэ диибин. Ол гынан баран биир тэҥинэн баһаалыста тулалыыр эйгэҕитин көрүнэн дьонунан ааҕын диэн этиэхпин баҕарабын. Дьонунан ааҕыы диэн тыһыынчанан холобур өйдөбүллээх. Күннээҕи олоххо өссө биирдэ хатыланабын. Күннээҕи олоххо көрүнньүккэ эрэ буолбатах. Дьэ уонна бары чэгиэн буолуоххайын. Барыта биһиэхэ эриэ-дэхси буоллун күннэтэ. Үтүө кэлэ турдун, кэрэ кэккэлэһэ турдун. Уонна хас биирдии хайысхабытыгар бэйэбит сүгүрүйээччилэрдээх буолуоххайын. Кимиэхэ эрэ наада буолуоххайын, хаһан да оһоҕотохсуйумуоххайын, ол туһугар биһи олох олоробут. Кимиэхэ эрэ наада буолаары. Уонна биһиэхэ болҕомто ууралларын туһугар. Ити курдук. Сөп, махтал, Алексей. Кэлэн аһаҕастык бу бэйэн үлэн-хамнаһан туһунан сырдаппыккар, олоххо бэйэн көрүүлэргин үллэстибиккэр махтал. Айымньылаах үлэн ситиһиилээх буоллун, түмүктээх буоллун. Эһиэхэ эмиэ махтанабын. Бүтүн Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания бары үлэһиттэригэр өрүү биһигини сырдата, өйүү, ааппытын албаннара сылдьаргытыгар бары этэҥҥэ буолуоҕуҥ. Бу кэпсэтиибит ис хоһоонуттан бэйэҕитигэр, тускутугар туһалааҕы туһаныаххыт диэн эрэнэбит. Тулалыыр аттыгытыгар баар дьоҥҥутугар болҕомтолоох буолун, бэйэ-бэйэҕэ кыһамньылаах буолуҥ. Этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.